Góðan daginn, kæru áhorfendur og velkomin aftur í þessa útsendingu frá Alþýðusambandinu. Við erum að bjóða forystu fólki þeirra flokka sem mælast með fólkinu á þingi til þess að bregðast við okkar svona ákalli hérna þegar sem betur má fara í þessu samfélagi. Til okkar er komin núna Gunnar Smári Egilsson sem formaður framkvæmdastjórnar Sósíalistaflokksins. Velkomin. Takk. Við ætlum svona að reyna á skömmum tíma að fara yfir hérna svona helstu mál sem brenna á launafólki og almenningi þessa lands. Og við gáum þarna út okkar svona yfirlýsingu, stefnulýsingu og þeir brögðu strax við, svo sérsta flokkurinn, með hérna útfærum hugmyndum í húsnæðismálum. Ertu til ég aðeins að upplýsa okkur þær? Já, þeir nefndu húsnæðismálinn fremst held ég í ykkar yfirlýsingu, þannig að það Þetta ágætlega að koma með svar við því strax. Okkar tillaga var það að leysa það sem við teljum vera bara megin vandamálið í íslensku húsnæðiskerfinu sem er það að allt of stór hluti húsnæðismarkaðarins er raunverulega inn á hinum svokallaða frjálsamarkaði sem er náttúrulega ekki frjálsmarkaði fyrir þá sem að verða undir honum og að byggja upp húsnæðiskerfi sem er varið fyrir sveiflum, verðsveiflum í húsnæði og vöxtum. Svipað og er allstaðar í kringum okkur. Þessi hluti markaðarins á Íslandi er bara 8% en víðast hvar er hann þriðjungur og meira, sumstaðar nær hann alveg upp í 60% sem að húsnæðismálin eru í sérstaklega góðu horfi eins og í Vínarborg og annað slíkt sem að við ættum kannski að vera að horfa til. Og við settum þarna upp með því að stofna húsnæðissjóð og marg svona leigufélög en líka bjóða fólki að eiga húsnæði inn í þessu kerfi. Það er í sjálfu sér ekkert atriði að fólk leigi, þannig ef að fólk vill eiga og ef að fólk vill hafa einhverja svona eigna myndun, þá getur það. Þannig að við stellum þessu upp og sögðum að okkar til að væri það að byggja 30.000 svona íbúðir á næstu 10 árum. Það er svo gott sem hérna útreiknuð þörf frá húsnæðis og mannvirkjastofnun. Þannig að okkar til að er það að þetta er vandamálið, það er þetta sem þarf að gera til þess að bæta húsnæðismarkaðinn og við skulum bara einbeitt okkur á því. Það má vel vera að einhverju aðrir vilji byggja eitthvað til hliðar og þá bara gera þeir það. En okkar tillaga er það að einbeitt okkur á því sem að raunverulega þarf hér, bæði að laga markaðinn í heild en líka byggja fyrir þá sem eru í allra mestu vanda og þá sem að verða fyrir mestum áföllunum út af húsnæðismarkaðnum sem að er, ég held að þið þekkið það vel, sem er raunverulega það einstaka fyrirbrigði sem dregur mest niður kjör ykkar félagsmanna. Mm, já. Og þá spyrja sko okkar félagsmenn hvað er maður þá greið í húsnæðiskostnað með við þessar hugmyndir? Já, við höfum ekki komið með það ennþá. Við ætlum að byrta þetta í svona köflum. Mm. Við byrtum núna svona miða við þær forsendur sem að liggja fyrir sem eru útreikningar hagstofunar á hvað þið svo kallaða vísitöluhús kostar og við setjum ofan að það 20% fyrir sameign og 10% fyrir hönnum og allt slíkt. En málið er að til þess að meta það hversu ódýrt er hægt að byggja 30.000 íbúðir, þá koma þar inn alls konar stærðar hagkvæmni, það kemur inn svona rannsóknir á því hvað er lagt á það þegar það er flutt inn hér byggingarefni. Þannig það kemur svolítið, við þurfum að gera svolítið rannsókn á því hversu ódýrt væri hægt að byggja þessi íbúðir. Þegar það er komið, við þurfum líka að skoða það hversu langt má teygja lánin. Nú er sérstök stað í heiminum og þessum erum við með þessa tillögur núna í þessu formi. Að það er tækifæri til þess að taka lán til mun lengri tíma. Það er, í Bretland er verið að gefa út lán sem eru svo kallt eilíðurlán, þannig að þú borgar bara vextina, þannig að þú eru bara djúpt inn í framtíðina. En það er alveg klárlega að það er að búa til í kringum húsnæðissjóð almenning sem við köllum kerfi þar sem að lánin spanna ekki bara 40 ár, heldur mögulega 60 og 80 ár og svo eignamyndu sem verður í leiguíbúðunum að þau geti hjálpa okkur að flytja lánin lengra og það mun lækka leiguna. Þannig ég myndi regna með það kannski svona mitt sumar, þá gætu við verið að koma með raunverulegar tölur um það hvað kostar að leigja og hvernig hérna kaup samningurinn gæti verið. En við fullurðum það að það sé hægt að lækka leiguna umtalsvert frá þessu sem að nú er. Meiri sér frá Bjargi. Sko, meiri sér frá Bjargi. Já, að því að nú er þetta svolítið svipu hugmynd eins og hjá Bjargi, sko, að hérna stjórnvöld kom inn með lóðir eða stofnframlög, eins og við kölluðum það. En þið hugmyndin ykkar er að gefa út skuldabréf, þannig að lífeyrissjóðirnir myndu kaupa það eða aðrir þolinmóðir fjárfestar.
Þannig að þetta er lengri tíma heldur en er í Bjargi og fleiri íbúður heldur í Bjargi. Breytingin er að þetta er lengri tíma heldur en hjá Bjargi. Já, já. Og líka í stærri skala, stærri skala. Að, að skipuleggja bygging og svona íbúðum og það sem við ættum raunverulega að gera, þetta er það sem að samfélagi þarf raunverulega að halda, það þarf stór átak og kannski svona stærðar gráðu er þetta kannski bara eins og ein og hálf Kárahnjúkavirkjun. Við höfum oft gert svona átök. Svíarnir gerðu svona átak með milljónaverkefnið. Á íslenskum skala í dag væri það svipað að byggja 45 íbúðir á 10 árum. Þannig að þú veist þetta er vel framkvæmanlegt og þegar þú komið svona stóran skala að þá geturðu hérna, skipulagt byggingarna þannig að þú haldir verðinu niðri án þess að það ganga á gæðin eins og vill verða í svona verktakadrifnum byggingum. Þegar það verið að byggja ódýrara húsnæði fyrir almenning þá oft er verið að klippa af gæðum. Það er ekki markmið. Þetta er skiptir máli að byggingarnar sem að við erum að leggja til núna endist vel. Því annars getur ekki fengið láni til lengri tíma þannig að það er ekki byggingar sem að Já, verða rifnar eftir 40 ár, heldur verður þetta að vera góða byggingar, það verður líka að vera umhverfisvænar, verðum að byggja inn í framtíðina og við viljum taka kannski nótis af hvað var gert hér kringum 1930 þegar það var byggður verkamannabústaði við Hringbrautina. Þá var það eiginlega bara topp hönnunin í heiminum, það voru hérna stórmerkilegar íbúðir, það voru fyrstu vassalernir sem margir sáu, það var ótrúlega vel hannað, það voru horngluggar til þess að ljósi var í gott og íbúðna voru frábærlega hannaðar. Það er þessi andi að byggja fyrir fagurt mannlíf og fyrir framtíðina sem við viljum búa í, sem að við viljum taka inn í þetta. Þetta er ekki að hrúa upp ódýrum blokkum í útgöfum. Nú er ég búin að lofa að vera ekki sko, hugmyndafræðilegu nótum, þó að það sé alltaf skemmtilegt, en ég þarf samt að spyrja. Marta sem sé síðan frá sósíðastafloknum. Er svona með vísan í hvað maður segja, gullaldarár hérna sósíaldemokrata í uppbyggingu velferðarkerfis Norðurlanda. Ertu krati? Nei, ég kannski það sem að það er svo skrítið að þeirra vil ekki fram svona tillögur og það er ekki róttakar í dag. Þá er þetta tillögur sem að raunverulega bara öll vinstrihreyfingin, öll verkalýðshreyfingin var með í Vesturlöndum kannski 1950-1960. Þetta er ekki frumlegra það. Þannig þá ættum við að kannski spyrja, hérna, hvað fórum við af leið? Af hverju þykja tillögur sem eru gerða bara út frá þörfum og væntingum þeirra sem að hafa það verst, eða þeirra sem eru bara venjulegt launafólk? Af hverju þykir það róttakar kröfur í dag? Af hverju erum við búin að missa stjórnmálinni í það að þorringin að koma fram með tillögur í stjórnmálunum nema hafa gert í huganum einhvers konar samkomulag við auðvaldi á leiðinni? Hvað er það sem að við getum beðið sem að þau sætta sig við? Við vistum ekki að gera það. Við erum bara komin með þá kröfur sem að við viljum hafa svona samfélag og þannig samfélag ætlum við að fá. Því að við höfum fjöldan, við höfum aflið og við höfum getuna og það við ætlum að ná þessum árangri. Gott mál. Hérna, það er náttúrulega eitt risastórt verkefni sem fer aldrei frá okkur og ég mér er svolítið hugleikið sko öryggishugtakið og öryggishugtakið núna má heimfara upp á okkar daglega líf, það er fyrsta lagi frjálsundan ofbeldi, vera örugg í sínu nærumhverfi og þessi MeToo-bylting sem er núna og hún svona hérna vísar í það að við erum svolítið langt í landi öryggi og annað er afkomöryggi. Og þetta er svo þessi hérna tvær nýju hliðar á öryggismálum sem að við þurfum kannski að fara að fókusera svolítið betra á. Hérna ekki bara hérna NATO og hernaðar öryggi eins og var hérna stimpla áður. Afkomu öryggið, afkomu trygging. Nú er búið að velta upp mjög mörgum hugmyndum um borgarlaun, um einhverja svona afkomu trygginga bætandi aðgerðir. Hvað standið þið þar? Má ég tala hitt fyrst um öryggi hérna kvenna og barna og heimilum og vinnustofum og þess. Við viljum hérna taka það mjög alvarlega og ég held að við hljótum að koma með bara fljótlega einhverja tillögur í því. Því það er þetta er stór mál og við verðum að flytja þetta mál frá, ef ég má taka svona dæmi, frá svona Rosa Parks sem er að vekja athygli á óréttlætinu yfir í stjórnmálið þar sem stjórnmálið koma með tillögur hvers konar aðgerðir við ætlum að hafa. Ætlum við að byggja hér upp ofbeldisvarnar eftirlit til þess að taka út fyrirtæki, til þess að það sé örugt að konur getur það unnið þar í öryggi. Þetta ekki vinnu eftirlit. Já, eitthvað slíkt. Það sem að ég hef að gera eitthvað stórt til þess að taka á þessu málum sérstaklega. Þurfum við ekki að gera stór átak til þess að hérna, því að við getum ekki verið í vitundarvakningu endalaust. Það efast engin að þetta vandamál er grassirandi, þetta er stórkostlegt vandamál, þetta grefur mikið undan
hérna bara persónu fólks, öryggi fólks og samfélaginu. Þannig við erum að taka þetta mjög alvarlega og ég held vona það að í aðdraganda þessa kosninga verði það gert að stjórnmálin komi með raunverulegar stórar aðgerðaráætlanir til þess að vinna á þessu. Mm-hmm. Varðandi afkomu öryggið að þá, að því þú nefndir svona borgarlaun, mm-hmm. þá erum við kannski hinum megin með það að draga úr kostnaði að við ætlum, að því þú nefndir þarna svona 1950 vinstri stefnuna sem að þá var ríkjandi í okkar heimshluta. Við erum frekar þar að gjaldfrjáls heilbrigðisþjónusta, gjaldfrjáls menntun, ódýrara húsnæði, að minnka kostnaðinn. Mm. Og við þolum það alveg að hérna að ef að þú ert öryrki eða lága tekjur og að þú farir inn í ódýrt húsnæði og njótir þess að það er bara, kostar bara 70 krónur að leigja íbúðina þína. Við erum ekki í nýfrjálshyggju fólk sem að segja að það verði að vera markaðsverð á íbúðinni, hún verði að vera 200 krónur og svo ætlum við að bæta það í gegnum hérna húsnæðisbætur. Við erum ekki þar. Við þolum alveg að minnka kostnaðinn. Við þolum alveg það að aldraðir fá ókeypis í sund eða ókeypis í strætó. Við ætlum að fara að vinna þetta allt tilbaka. Þannig að kostnaðurinn við að lifa, hann verði minni og það verði auðveldara að lifa. Hættan við borgarlunin er nefnilega að þú hækkar bara eins og við lækstóttið af hérna húsnæðiskerfinu að þú lækkar vextina og eigur tekjuna fólks til þess að kaupa það bara hækkar verðið. Þannig ef við setjum alla á 300-400 borgarlun þá hættum við að húsaleiga verði bara hækki og allt haldi áfram að hækka. Þannig að við ætlum frekar að skrúa niður sko útgjöld. Ok, já, ég skil hvað átt við sko að þú ert tala með hérna sem sagt fólk, útgjöld fólks síðan þá minni fyrir vikið af því að það ber minna á bítum. Við höfum hjá Alþýðusambandinu lagt áherslu á að styrkja þessi tilfærslukerfi sem er svona þetta jöfnunartæki sem við höfum skattkerfi og tilfærslukerfi, húsnæðisbætur og hérna barnabætur og allt það. Já, við ætlum að gera kvortvekja. Kvortvekja, þannig að þið eru ekki að tala um að slátra því kerfi heldur að hérna nýta tilfærslukerfin líka. Nei, við ætlum að lækka húsnæðiskostnaðinn, en meðan við erum að því að þá eru náttúrulega húsnæðisbætur hérna sjálfsögð leið og það getur vel verið að einhver hafi þá hugmyndum að við lækkum húsnæðiskostnaðinn svo mikið að við þurfum ekki húsnæðisbætur undir framtíðinni, en það er klárt á meðan að húsnæðiskostnaðurinn er mikill á þrjúðis. Við viljum hækka barnabætur, það er mjög mikilvægt að hérna mæta foreldrakynslóðinni sem er fólk sem oft er að koma út úr námi með mikla skuldir, eru á jaðri húsnæðismarkaðar, eru á jaðri vinnumarkaðar, eru með börnin og eru með mikla hérna framfærslu. Hérna, það er kannski sá hópur sem eru efnaslega hörna hvað mest. Mm. Það er svona yngra fólk sem er með börnin. Þetta er náttúrulega fáránlegt að samfélag okkar hafi þróast í það átt. Það er sá hópur sem að hérna, er með börnin og er alveg börnin okkar, að þau verði fyrir sko, efnaslegri stöðnun eða efnaslegri hörnun. Mm. Það er eitthvað að samfélagin okkar. Mm. Við höfum mist hérna því að við varst að tala hugmyndafræði og þess vegna ættum við kannski að meira að tala hugmyndafræði því að ástæðan fyrir þessari stöðu sem við erum í er að við bara töpum áttum hugmyndafræðilega. Já, nú hérna, nú er ég Þú mótmælir því ekki? Nei, ég mótmælir því ekki. Hérna, nú er tíminn á skornu skammti þannig að ég er svolítið svo í þröngu vali hvað ég að spyrja, en ég veit að þú verður spurður þessa spurningu mjög oft og þið í aðdraganda kosninga. Ég stend samt ekki alveg mátið. Margir róttækir vinstriflokkar hafa haft það á stefnuskrá sinni að fara ekki í ríkisstjórn, fara ekki í samstarf, fara ekki í meiri hluta samstarf í sveitarfélögum og svo framvegis. Skilgreina sig bara sem sko að marka vinstri línuna í stjórnmálum. Hvar eru þið stödd þar? Eru þið búin að taka ákvörðun um það? Nei, í sjálfum sér, við þekkjum alveg þess að sögu, sko, þess að þú ert að vísa til er eiginlega svona skandinavíska hugsunin, að þeir sem eru svona róttakastir, að þeir standa svona til hliðar, þeir kannski styðja minnihlutastjórnir, koma kannski ná með þeirri stöðu geta náð kannski tveimur, þremur málum sem eru baráttumálin náð fram í gegn á þess að taka svona ábyrgð á rekstri í ríkisins. Það sem að ég myndi gjarnan vilja væri að fólk fengi í þessum kosningum að kjósa það sem það vildi. Að það myndi raunverulega segja með kjörseðlunum sínum, mér langar í svona samfélag, mér langar í þessa lausnir og þessum erum við að stilla fram okkar kostningastefnuskrá sem tilbúðum. Ef að þið viljið svona húsnæðiskerfi þá hérna, kjósið sósialista. Mm. Og þannig að út úr kjörklöfunum kæmi svona vilji almennings um hversum samfélag það vildi. Ég veit að stjórnmálin eru líka, þú veist, hérna, hvernig ég var að geta fundið þetta, hver fer að vinna með hverjum og eitthvað svona. En mér finnst að umræðan á Íslandi snýst allt of mikið það. Við erum ofta að spurða því, sko, hverju verða eitthvað starf á lista,
hver staðan í skoðanakönnunum og með hverjum ætla að mynda stjórn. Auðvitað þetta að hluta til stjórnmálin, en ég get alveg sagt það að þetta ekki 90% af stjórnmálunum eins og látið í íslensku fjölmiðlum. Við myndum gjarnan vilja að þessi kosningabarátta snerist raunverulega það í alvörunni. Hvers konar samfélag viljum við? Þegar að hérna almenningur búinn að greiða atkvæði og kemur upp úr kjörkössunum, þá verðum við að meta það hvernig við ætlum að nýta það afl sem almenningur gefur okkur til þess að hérna ná fram. Það ekki það að koma okkur í einhverja ráðherrastóla. Ég hérna þessi hefð á hérna vinstriflokkana í Skandinavíu að nýta stöðu sína til þess að ná fram einhverju tilteknum málum með því að veita hérna skilyrtan stuðning einhverjum öðrum ríkisstjórnum. Þessi flokkar hafa kannski náðum að móta sitt samfélag meira heldur en þeir sem að hlaupa alltaf í ríkisstjórn og sætta sig við það bara að fá að vera í herberginu þar sem að auðvaldi tekur ákvarðanir hvernig samfélagi að vera. Það ekki alltaf, þú ekki alltaf áhrif á samfélagið þannig. Þannig að kannski þetta næf að við komum fram til kjósandi og segja, hérna, segja okkur bara hversu svona samfélagi viljið. Það það sem við viljum helst ræða og það sem við erum mest áríðandi að samfélagi ræði það, hversu svona samfélagi viljum við búa í. Þetta kannski ekki gott svar. Nei, þetta bara hérna þetta bara það því ég hef mjög mikið áhuga á þessu. Hérna ég nota mér aðstöðu mína en hérna sko eitt af stóru málunum í framtíðinni og við erum náttla með þessi tilfærslukerfi og við hérna þurfum einhvern að nýta þá peninga og þau verðmæti sem verða til einhvern veginn í okkar samfélagi til þess að dreifa þessi jafnast og það náttla þessi hugmyndafræði sem við erum alla einhvern veginn að reyna hérna marka miklar tæknibreytingar framundan augljóslega í bæði okkar svona stærstu atvinnugreinum og víðar hugmyndin að skattleggja róbótana. Hvernig sérðu þetta fyrir þér í framtíðinni og hvert verður hlutverk svona stjórnmálanna að dreifa auðæfunum betur í nýjum áskorunum? Ég held að sé ég mikil áskorun fyrir okkur að almenningur nái völdum áður en þetta gengur mikið lengra því að ef að auðvaldið hefur bara róbóta til að vinna fyrir sig þá sko möguleikar okkar á að hafa áhrif á móti samfélagsins verða minni. Ég held að við ætlum líka að horfa á það að sumir liti hafa þessar breytingar orðið ef að við horfum til dæmis á sjávarútveginn að þá ekkert svo langt síðan, kannski 30 ár, að það voru kannski 12.000 manns að vinna við fiskvinnslu í Íslandi, það komið eitthvað nálega 2500 í dag. Þetta náttúrulega róbótavæðing, þetta sjálfvirknivæðingin og velvæðingin í fiskvinnslunni sem að hefur hérna, það eru kannski 8.000-9.000 færri launatekkar sem að fara með fólki heim úr sjávarútunum í dag og hvert fara þessi peningar? Þeir fara bara beint til eigandans. Og er þetta þróun sem við viljum sjá? Að hérna, almenningur sé bara strikaður út úr atvinnustarfseminni og allur peningurinn og all hagræðingin af því fari bara til eigendana sem að við þekkjum að eru kannski bara 12, 13, 14 fjölskyldur á Íslandi sem að raunverulega soga til sín allan arð af allri starfsum á Íslandi. Þetta er náttúrulega... Þú myndir byrja að sjá voru dveginn. Já, við verðum að gera eitthvað þar. Það er náttúrulega, þar sjáum við líka hvað afleiðingar mikið auðmagn hefur, hvaða vald fylgir auðnum. Það sem að við höfum náttúrulega fyrirtæki í Samherji sem að bara veður yfir íslensk samfélag og norskt og færist og í Namibíu út allan heim. Stafar ógn að þessu samfélagi þeir nota vald sitt með öllu tiltakum ráðum, hafa gríðarleg áhrif á stjórnmálin, stjórnar raunverulega því hvernig sjávarútvegsstefnan rekin, ráðast að þeim sem að andmæla hérna, fyrirtækinu eða völdu þeirra. Þetta er ástæðan fyrir því að við viljum ekki auðvald. Að búa undir alræði auðvaldsins er eins og að búa undir hverju öðru alræði. Það er bara fábreytni, það eru fáir sem hafa völdin, það er kúandi. Þú mátt ekki segja það sem út að hugsa, heldur bara það sem að hendar, því annars er þið bara ítt til hliðar og þú fær hvergi vinnu, það er hvergi hlustað á þig og það er satt bara að drífa, allt í einu bara hérna annarkost verður að spila með og láta eins og allt sé í lagi. Þóttu vitur þess ekki allt í lagi, við erum á mörkunum að ganginni svona heim og ég held að kostningarnar í vor snúist á það. Viljum við búa í samfélagi sem almenningur tekur þátt í að móta eða viljum við búa í einhver sem við getum kallað alræði auðvaldsins, verstuð samherja eða eitthvað slíkt. Við erum að þessu tímamótum og það er ekki bara við í samfélagi, það vita allir um allan heim út af hérna eftir nýfrjálshyggju tíman auðsöfnun hérna fá aukin augjöfnur þá erum við raunverulega í þessu val út allan heim og við sjáum það í ráðstofinu margra ríkisstjórna eins og
hvernig Biden að bregðast í dag, þá hann að sumuleita að reyna að taka ákvörðun að fara frá þessu. Mm. Hvernig getum við búið til stjórnmál sem að leiða okkur ekki inn í þessa blindgötu? Því miður ekkert að sjá á íslensku stjórnmálum annað en það að þau sem bara fullkomlega sátt við að fara inn í þessa blindgötu. Mm. Því miður. Mm. Þetta háskalegi tímar. Já, þetta verður það. Þetta verður afskaplega góð lokaár til þessu og kjarnar mjög mikið svona sýnina sem svo segist er alltaf að bjóða fram í þessu kosningum. Ég ætla að gefa þér tækifæri til þess að segja nokkuð lokaorð, við erum runnin út á tíma og þetta voru svo ágætis lokaorð og hérna vonandi upplýsandi fyrir okkar hérna kjósettur og félagsmenn í aðeltafélagum aðeins í. Þannig að ég ætla bara að þakka þér kjærlega fyrir. Takk fyrir að bjóða mér. Takk.